Ilôn setuju that lagèe Teungku Agam peugah. Memang meunyoe tapeusaboh han saboh tanyoe. Peulom tanyoe bansa Aceh kan. Bansa keturunan raja mandum. Jadi hana keturunan lamiet, walaupun na sebagian bansa geutanyoe jinoe ka ijak rot lamiet kan, ka ijak rot penjajah. Nyan teupulang bak pribadi masing-masing. Ya, namun geutanyoe tetap dalam peue mantong tapeubuet buet nyoe supaya singoh bèk na saling meupeusalah. Ya, ban. Jadi, lagèe Teungku Agam peugah bunoe nyoe kana dak bak phon nyoe kana peumimpin, kana Perdana Menteri, kana peue, presiden segala macam kan. Ya, ban bèk singoh meunoe lagèe haba Teungku Ratna peugah bunoe ka lheueh geupeudong rangkang blang ateueh bukét. Bukét. Jadi rangkang nyan hana geucah, naleueng ka panyang. Ya, ban. Sehingga lagèe Teungku Agam peugah bunoe ka geutreun bak terminal, geupreh sewa kan. Nyoe keuh kadang-kadang nyoe salah saboh beuntuk support, kon taneuk kiban, taneuk peukabeh buet ureueng nyan kon. Tapi jak saban-saban, pat nyang kureueng bak droeneuh mungkin jeuet tabantu. Lôn yakin ureueng bansa Aceh nyoe carông-carông ka jinoe, na ide nyang jroh-jroh. Ban. Jadi secara mekanisme memang hana tapeugah inoe kan. Cuma nyoe kan mengajak, sabe-sabe tapeugah. Nyoe keuh nyang peureulèe tapeubuet lé geutanyoe bansa Aceh. Göt, lôn rasa lagèe nyan, syedara, bèk panyang that lôn peugah haba, mungkin lôn yue watèe keu ureueng laén mantong. Silakan, Tuan Anto. Assalamualaikum. Arti jih, nah, Teungku Raja, kan? Arti jih kan, ketika di luar dilakukan sesuatu, nyoe na keseimbangan informasi dengan di dalam. Ha, meunan tainginkan. Arti jih uroe nyoe geutanyoe bicara saboh nilai jual nyang rayeuk untuk dua uroe nyoe adalah nyoe hana tapeucaya apa nyang ka teujadi baroesa nyan, karena hana arti bagi rakyat uroe nyoe na. Ha, bagi bansa Aceh khusus jih, apakah secara politik kan, nyang ka pasti lah secara politik tidak punya, hana saboh pengaruh yang membuat Aceh uroe nyoe jroh. Ha, nyan kan salah saboh motif tak percaya. Jadi ketika na hal-hal di luar dilakukan, ada keseimbangan. Ketika pih gob untuk ini ya cross check, kirim wartawan macam segala itu, ka jeuet tapeugah haba. Oh, berarti na saboh room dalam hal komunikasi meusaboh bansa nyang na di dalam. Meunan, Teungku Raja. Oke, jroh. Jadi lôn sambung aja tu. Ya, pulang, nyoe tadi di watèe keu gob. Jadi, oh, jroh, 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 jroh. Nyoe tanyoe sabe je, hana pendapat dari gob, kena ya? Jroh, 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 jroh. Oke. Teungku Inka, sigohlom tapulang bak Teungku Fadlun, peue na pertanyaan ataupun peue na pertimbangan masalah hal tapeugah bunoe. Oke, silakan Teungku Inka. Bagat, mandum yang terhormat, yang amat mulia mandum, syedara lôn, sebangsa setanoh. Gad, jadi bagi lôn lagèe geupeugah Teungku Ratna bunoe lah. Jadi di sinan tanyoe na takheun nanggroe seberang, nanggroe siblah, ka geutém tulông tanyoe kan. Meusaboh nyan ban. Kamoe kon sidroe-droe, nyoe meusaboh rakyat mandum, meusaboh bansa nyan ban. Jadi tanoh nyan keuh peureulèe tacah geutanyoe kan, nyan kon tanyoe mantong. Rakyat geujok cangkôi parang na tacah sama-sama. Nyan ban sama-sama mandum tabeudôh, nyan baru tanyoe gleh. Nyan ban. Jadi lampôh nyan hana lé meu'èk na lé padang, nyan peureulèe geutanyoe. Jadi, marilah keunoe saboh, tameusaboh mandum, tacah naleueng nyan. Kon geutanyoe mantong, bak ureueng awam man pih tajok cangkôi parang nak tacah ramé-ramé. Jadi, lagèe mantong dari lôn, syedara lôn. Mungkin nyoe kamoe phom lah tapeugah. Jadi kan, mandum nyoe keunan cangkôi di nyan. Hana meucéh nyoe mandum, nyan ban. Nyan na meusaboh. Inan keuh tacah ramé-ramé nyoe. Tapeugléh lampôh nyan lagèe sot, tabeudôh lagèe sot. Nyan ban. Insya Allah, mungkin ka jroh. Ke depan jih mungkin lebih baik, insya Allah. Lebih kurang lôn lagèe mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah gantoe. Oke, Teungku Polisi, kiban Teungku Polisi, pandangan jih untuk dalam hal keselahatan bunoe, nyan tapeugah bunoe, untuk kemufakat nyang untuk kebersamaan bunoe. Kiban, Teungku Polisi. Lanjut, Teungku Amir. Jroh pendapat-pendapat dari mandum. Jadi kiban tacok dari simpulan nyan tu, bak gurèe-gurèe nyoe kiban. Man nyoe jeuet tajalankan jih deh, ka ujoe deh, meunan urang. Kadang na pendapat laén lom tu, Teungku Agam na arahan-arahan nyang leubeh jroh lom, meunan. Gèt, urak, lôn na bacut teuk, urak, jeuet. Beuh teuk kan nyoe lôn iem juga, abak dua lôn peugah meunoe. Jeuet, silakan. Ha, jadi meunoe kan, jadi nyang geupeugah lé beliau meunoe lé aneuk meutuwah dan beutakengon, beupatangon dan jroh banmandum bak geupeugah lé ureueng nyoe. Jadi na bacut, jadi dari segi uroe nyoe Aceh Merdeka nyang bak tapeudong tanoh ié deungon tanyoe nyoe. Jadi meumacam-macam bagoe. Pakon meumacam-macam bagoe uroe nyoe? Karena dari segi nyang ka geujok lé droe Paduka Yang Mulia Teungku Muhammad Hasan di Tiro nyang ka geuba Po teu Allah, karena kurus seumangat, buroe dalam syurga, dan takirim Fatihah bak bandum tanyoe na dua teuk. Nyoe di dalam Aceh lam nanggroe uroe nyoe mungkin na sidroe sapat teuk nyang teungoh geupeurjalan sampai unoe hat. Ka 13 thon bahkan lôn peugah-peugah, tapi ka 13 thon ka geutaho nyang lagèe droe geupeugah meunoe, droe geuh soe nan geuh, Isya peue, Ihsan. Jadi, ramé-ramé geutanyoe uroe nyoe harôh tameudong tanoh ié teuh uroe nyoe. Tapi beuneuteupeu beliau-beliau banmandum, meunyoe dari segi uroe nyoe saboh kon lagèe, ayah muda nyan ka jroh aneuk meutuwah nyang peugah, nyan ka beutôi dalam rueng geutanyoe uroe nyoe bahwa beuna ureueng nyang geupimpin deungon bahasa-bahasa deungon Aceh Merdeka bak geuneuk droe geuh. Cuman bak lôn bacut, Burak, uroe nyoe, neumakna yue uroe nyoe mandum, bèk tacok saboh kon nyan, karena meunoe, nyang ka jiteupeue lé bansa uroe nyoe ka jiteupeue. Dalam kon nyan, dalam ibarat jih ANSLF nyan uroe nyoe, nyan na ukeue lom, na ukeue daripada ASLF nyan lom. Karena meunyoe di dalam ASLF nyan uroe nyoe, nyan ibarat jih uroe nyoe meu'ah lôn peugah nyan, nyan berarti teuntara. Jadi di dalam teuntara nyoe na raja lom, na ukeue lom daripada jih. Jadi sikureueng boh lôn cok pedoman sikureueng boh keurajaan nyang na di Aceh trok uroe nyoe keurajaan di Pasè. Geutanyoe bansa Aceh na keurajaan sikureueng boh nyoe. Jadi bak meuhimpon geutanyoe ban sikureueng boh uroe nyoe bak tameudong nyoe, mungkin Burak, insya Allah, mungkin hana treb lé. Putra nyang ka peugah lé droe geuh agama Allah, pakon sulet dan pakon hana that meusaboh, pakon hana disimiki masalah bansa Aceh uroe nyoe. Ya, nyang peurtama uroe nyoe, ideologi-ideologi nyang neupeugah bak ureueng droe uroe nyoe, bansa Aceh uroe nyoe karena meu'ah tapeugah kru seumangat uroe nyoe ka trauma that-that. Tapi di dalam trauma kon persoalan trauma uroe nyoe. Karena han jitacok nanggroe bak uroe akhirat singoh. Di nanggroe peuteupat nanggroe. Nyan lôn peugah uroe nyoe, Singapura, kru seumangat insya Allah. Bak bandum nyang ka geupeugah lé beliau lam rueng nyoe, nyan karena di dalam ulèe teuh mungkin nyebut neupatéh lé ureueng droeneuh di ateueh ANSLF, berarti na ukeue SLF lom, bak lheueh nyan di ukeue nyan na ukeue lom, karena nyan nyang meuhimpon nyan untuk meusaboh Burak. Gèt, terima kasih. Assalamualaikum, merdeka. Okey, lagèe nyoe maksud lôn. Banmandum, bunoe kan ka lheueh tapeugah ka sepakat bunoe kan. Nyoe sigohlom Teungku Agam Ataullah bunoe kan. Jadi nyang lôn peugah bunoe, ilôn cit ka lôn peugah bunoe. Tanyoe ilôn memang meunyoe lôn ka keunan, nah, jadi. Kaya nyang bak Teungku Jupri nyang peugah. Jinoe, pakon nyang lôn peugah bunoe. Tanyoe, nyang takeureuja tanyoe i dalam, i dalam hana aksi sapeue. Keutika hana aksi, maka jih tanyoe tapeugét aksi. Awai ilèe, tabi surat ilèe bunoe. Nyang geupeugah lé Teungku Raja bunoe. Tabi surat ilèe watèe. Jadi, maksud lôn, tapeugét saboh wadah, jangan membawa ateueh nama hon-hon, tapi ateueh nama bansa Aceh, untuk tapeugét, tasurati awaknyan dua-dua. Keutika ka lheueh tasurati, oh, hana cit tanggapan awaknyan untuk meusaho, hana cit tanggapan awaknyan, bèk salah tanyoe untuk tacok tindakan. Hana urusan lé ngon awaknyan berarti. Berarti awaknyan teulat bi info. Karena terlalu membiarlamakan Aceh dijajah. Ya, makanya tacok sikeup ateueh nama bansa Aceh, ateueh nama pemuda Aceh, jak tapeugét saboh wadah untuk tapike keu nyan sama-sama. Jadi, oh, hai lé teuh awaknyan. Tapeubuet lé nyoe. Piôh awaknyan berarti. Jroh. Jroh, beutôi ya, Burak. Beutôi, beutôi. Karena anak nyang meunyoe tapike pun, hai lé meunoe duek ka PNS, Pak Nyu, ka baik. Hai tem. Maka jih tateubiet dari nyan ilèe. Bawa nama bansa ilèe. Nama Balek, bacut. Aceh ilèe. Nyan maksud jih. Teungku Burak. Ya, silakan. Jroh, jroh. Jroh, jroh, Teungku Burak, jroh. Meunoe, meunoe, Teungku Burak. Jadi, peukara nyang lôn sampaikan nyan ka lheueh kupeubuet lé lôn 2023, 2022. Ka. Jadi, meunoe, Teungku Bura. Uroe nyoe kan, timoh organisasi meusiploh boh jeuet, aneuk muda teupat droe keunoe, aneuk muda teupat droe keudeh. Nyang penting budi meuruli yue peuncang meuleueng, nyan nyang peureulèe uroe nyoe, ka meunan. Amban. Budi meuruli yue peuncang meuleueng, budi meupayong yue peuncang meuleueng. Ya, man. Peugah haba barang apa, ketika uroe ha peureulèe uroe nyoe, nyoe peureulèe teuntra, kamoe siap. Uroe nyoe peureulèe aksi geutanyoe untuk jai, kamoe siap. Nyan nyang peureulèe uroe nyoe. Amban. Jadi, lôn na silôn, lôn buka plan nyan awai. Ya, karena apa kan, teungoh geutanyoe jeuet tapéto nyan. Si pulan han jikot, si pulan han jikot. Ha, jeuet tapéto lé geutanyoe. Ya. Ha, lanjut lé. Ya, betul. Karena tadi tu lah, bacut balon Teungku Bura. Bacut balon Teungku Bura. Ya, lanjut. Jadi pandangan lôn meunan. Hon-hon geutanyoe maséng-maséng prinsip, mungkin awaknyan hiem hana saban. Nyang hiem hana saban, makna tujuan jih ka lagèe-lagèe teuka-teuki geukheun, nah. Maka awaknyan jeuet tabaca uroe nyoe leubeh kepada hon nyan mendelikan masa untuk bèk terjadi perlawanan lé di Aceh. Ka 20 thôn na peue na perkembangan, hana sapeue. Man kiban cit, meunyoe meuneuk tatanyong rot SNLF lagèe nyoe cara, kamoe hana prang, tatanyong bak, peue keuh nyang peunteng GAM meusaboh. Nyoe kamoe peugah diplomasi ini itulah, tatanyong bak PNAD ni, apui bak mahkamah macam bagoe nyang meurato. Jadi jinoe kiban cara ureueng nanggroe meusaboh. Meusaboh mandum inoe, kiban cara peue nyang jeuet neupeulaku lé ureueng droeneuh, neumeusambong ngon kamoe. Seucara bèk na dalam hon nyan meusidroe ureueng pih. Ureueng hon jeuet tamong keunoe, tapi cara hon bèk neumeudong. Nyoe, meunyoe nyan, meunyoe dari peundapat lôn lagèe nyan. Karena peue? Teuka-teuki nyoe han ék tajaweueb lé ka 20 thôn. Lôn beuseudia beusama ureueng droe. Nyan lagèe lôn. Beutôi itu, Rana. Oke. Oke, nyang pasti Teungku Rana kamoe. Oke. Lagèe nyan. Maka di jinoe, tatanyong peundapat bak Bang Fadlun. Peue jeuet tanyoe peudong lagèe nyan. Jadi, tatanyong bak gurèe, solusi jih kiban. Ha, maksud jih. Oh, Mia jeuet mangat tapeudong. Pangoh mati. Ureueng na i nanggroe. Nyang keu nyan, nyang keu nyan jinoe nyang lôn peugah. Nyang keu nyan nyang lôn peugah bunoe Teungku Rana, dari nyan tujuan jih. Kon tajak pike prang ilèe, ka taduek ilèe sama-sama, ka na tanyoe saban dalam saboh wadah, baru inan tapike teuk. Nyoe urusan teuntra, teuntra keureuja ju. Urusan lobi, lobi, lobi ju. Tapi tujuan jih saboh, maka jih meunyoe tabah hon, hai tem meusaho. Hék, tabah hon. Lagèe Teungku Agam peugah nyoe, pungo droeneuh nyoe, tabah hon. Hai, nyoe tameudong rangkang nyoe, rangkang jih hana setuju. Nyang keu nyan. Maka jih, jinoe bèk taba nyan untuk peusaho dalam keu na nilai. Jadi hana lé, hana lé meukotak-kotak ureueng. Beutôi. Jadi kotak nyan seutôt ureueng nanggroe. Lagèe nyan. Berarti awaknyan, jinoe tinggai tatanyong peundapat bak gurèe nyoe. Nyoe lagèe nyoe cara tapeugah bang. Peue na langkah nyang leubeh lagak toh. Lagèe nyan. Peuneutoh nanggroe Aceh na di Aceh. Nyan lagèe kunci jih. Ya, beutôi, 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 beutôi. Maka jih, jinoe, tatanyong peundapat bak Teungku Fadlun, taim tanyoe, nyoe ka deungoe mandum peundapat geutanyoe mandum-mandum nyang ka tanyong-tanyong. Jadi, meunyoe masalah tapeugah hon, ka lheueh kupantau, ka lheueh tanyong inoe kan. Kacau. Jadi, hana sikap, oke, ka sinyoe, oke, ka sijih. Ha, jadi hampah lagèe nyan. Padahai tujuan sama. Geupung harôh jih keu sentimen, ya kan? Ha, lagèe nyan. Maka jih, tanyoe, tabeudôh nyoe, jitubit dari embel-embel nyan ilèe. Tapi mengatasnamakan bangsa Aceh. Ha, nyoe masalah jameun, kali tapeugah jameun gagal. Bèk lé berkaca keu likot, tanyoe berkaca ukeue. Meunyoe tabiarkan lom, trép laju nyoe. Nyan, oke. Nyoe na watèe Teungku Fadlun, ci neubi pemahaman keu kamoe bacut mengenai peukara nyoe. Terima kasih, Teungku Fadlun. Gèt, lôn lakèe meu'ah, bunoe na telepon kan, watèe geutanyong lé Teungku Ek Injuria pun. Jadi, hai kan geutanyong definisi daripada ek injuria jus non oritur nyan, lôn peujeulaih bacut. Nyan kan saboh azas di dalam hukum internasional yang dipenyata terhadap pelanggaran-pelanggaran hukum, tetapi hana menciptakan pemahaman hukum. Nyan arti jih. Jadi, contoh lagèe kejadian uroe nyoe di Palestin, dipoh ureueng. Bahkan hukum internasional nyan hana berjalan, peu kheueh karena dikeungkangi oleh Yahudi Amerika, nyang dikeue jih ateueh nan Yahudi Israel kan? Nyan kan meunan cit kejadian di Aceh. Di Jokowi ka dinyatakan bahwa na ipoh ureueng oleh rejim Soeharto, diakui oleh Jokowi ateueh nan Presiden Indonesia. Tapi apakah hana berlaku ex injuria jus non oritur nyan? Nyan kan, nyan kaedah hukum internasional. Jadi baru berlaku ata nyan meunan cit Palestin. Baru berlaku ata nyan ketika na terjadi bargaining posisi kan. Lagèe contoh, pakon uroe nyoe ureueng Aceh jeuet jajah? Karena hana geulawan. Pakon hana geulawan? Hana péng. Pakon hana péng? Hana jeuet geubloe budi, nyoe jih dan seterusnya. Kan simple. Jadi perkara nyan masalah singkatan mantong geutanyoe di dalam hukum, bahasa-bahasa hukum nyang deungoe bahasa Latin. Lôn kira nyan leubeh gèt singoh nyan pih ka geutreun nyoe kan. Ureueng Aceh supaya leubeh jeulaih geuklik Google mantong. Sabab nyoe keupeue teupeue definisi hukum kan. Sabab meunyoe secara bahasa Aceh hukum adalah, hukum nakeuh aturan yang dipeugèt bersama untuk kepentingan bersama, aturan yang, oh, cuba ultimate leh. M16, oke. Aturan bersama yang dipeugèt dengan tujuan bersama demi kepentingan bersama. Ketika ka talanggeh, ka talanggar lagèe ureueng Aceh Merdeka geulanggar aturan-aturan Aceh Merdeka. Nah, nyan na sanksi jih meunyoe geutanyoe tameunan nanggroe, na sanksi nanggroe. Oke, nyan masalah hukum. Menyangkut dengan bunoe, pakiban tindakan geutanyoe, sementara hun, lôn kira hun hana halangan bagi ureueng nyang berjuang, bagi ureueng nyang peudong jamaah sesuai dengan akidah perjuangan. Hun nyan taubah jih lagèe ureueng beureugat meuseujid lam gampông, ka hana halangan bagi ureueng droeneuh seumayang kan? Peugah ju meuseujid baru, pasan, peukheun dayah baru, meunurot that jai ka uroe nyoe. Watèe ubeuet lôn, meuseujid biasa rata-rata kemukiman na saboh meuseujid kheun, meuseujid kemukiman. Di dalam kemukiman nyan na peuet boh gampông, geukheun desa uroe nyoe kan. Peue masalah teuma? Nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, meuseujid meuteudong laju, pesantren teudong laju, tapi ureueng Aceh jajah laju, ureueng Aceh peukheun zalim laju. Nyan nyang peureulèe talawan uroe nyoe. Pakon meuseujid le laju, dayah le laju, tapi ureueng gasien laju, ureueng ijajah laju. Dan kemungkaran, kezaliman yang dilanggeh dengan hukum-hukum dasar geutanyoe. Peukara uroe nyoe ureueng droeneuh jak peudong nyoe, jak peudong jih. Nyang penting perlawanan na ngon penjajah. Keupeue meuseu ka teudong dayah nyang rata sagoe dum, tapi hana ilawan lé penjajah. Nyan nyang jeuet keu tanda tanya geutanyoe inoe bersama. Dayah meuribèe dayah. Meunyoe ureueng nyang fanatik buta lôn peugah bunoe, ulama lôn peugah, tapi hana ilawan penjajah. Malah imeungon ngon penjajah. Nyoe nyang keu jeuet tanda tanya geutanyoe uroe nyoe. Pakon Jawa nyan jih idong 79 thon ka i Aceh. Nyoe asal-asal ilingkeue 100 thon tu. Maté keu geutanyoe mantong Jawa i Aceh nyan. Mantong penjajah maksud lôn. Ha, pesantren teudong laju, dayah teudong laju, meuribèe laju timoh lagèe timoh kulat. Karena dikalon jih, oma ilôn lôn jak beuet bak saboh dayah. Ureueng po dayah nyoe mewah-mewah udép, geurumoh ubé-ubé raya. Ka jeuet keu bisnis. Dipeumaté mi lé. Nah, jadi ketika lé takalon uroe nyoe, nyoe kan dinamika, meunan cit masa nyoe kan nyang harôh jeulaih ilèe, untuk lôn na solusi bak lôn. Peukara masalah tindakan, situasi revolusioner di Aceh, nyang uroe nyoe situasi di Aceh nyan. Pemilu. Jadi, meunan cit Belanda, Belanda pih hana cabot lom, dua boh nanggroe mantong nyata prang. Peue solusi nyang paleng gèt uroe? Solusi nyang paleng gèt adalah harôh lahé Kongres Bangsa Aceh meumandum komponen bangsa Aceh nyang di dalam jih na HUN lom. Meuawak partai lokal bijéh Aceh payah tahu ya. Karena komponen bangsa Aceh nyoe lôn hitong nyan. Nyan dari mulai masyarakat, kalangan intelektual, intelektual nyan dibagi dua lom. Intelektual kampus, intelektual dayah. Hai intelektual konvensional dan intelektual spiritual itu. Oleh nyan lahé tokoh para pejuang, pejuang 76, pejuang 45, pejuang nyoe, pejuang jih sampai tentara wali. Nyan lahé civil society, civilian, LSM, peue kheun, ikheun nyang bahasa Inggris kheun non-government organization, mahasiswa, santri, inong balée, mandum organisasi nyang na di Aceh nyan peusaho mewakili dari 20 droe organisasi kheun lhée-lhée droe. Dua kali lhée kan ka 60, oh, dah keu limong droe. Dua kali limong gaya kan ka 100 droe. Duek inan melahirkan pimpinan revolusi. Karena PM ka na dua droe. Keupeue lom PM? Ha, wali negara nyang gohlom lahé, pakon hana tapeulahé nyan untuk tapeugét kongres bansa Aceh meusti jih. Ide meusti nyoe kan ide lôn. Peugét kongres ju dua uroe, siuroe nyan tameudawa-dawa ju. Uroe keudua konsolidasi talahirlah. Karena 14 thon leubeh padum buleuen ka, nyoe ka buleuen sikureueng. 14 thon 3 buleuen ka, sejak 3 Juni 2010 sampai 3 Juni 2024 nyan, 14 thon ka wali ka habéh umu sebagai wali negara. Hana soe gantoe lom. Meunyoe Perdana Menteri ka na dua droe, Majelis Nanggroe ka na, Presiden ASNF, Presidium ka na. Wali nanggroe hana, nyan kan sedih tanyoe uroe nyoe, institusi tertinggi negara Aceh hana lé. Lheueh saja habéh umu droe keu wali. Supaya nyan na keulayi, harus melahirkan Kongres Bangsa Aceh. Kongres Bangsa Aceh ini diikuti oleh komponen seluruh stakeholder yang na di Aceh, di luar dan di dalam. Termasuk konglomerat, pedagang, dari kampung mandum ikut meunyoe jih cinta keu Aceh. Supaya tapeudeuh deungon lahé nyan ka teubeuntuk keulayi wali negara. Meunyoe teupiléh soe Perdana Menteri nyan peugah ju nyan. Panglima tertinggi ka na. Karena ureueng nyang jeuleh tapeugah nyan awak PA KPA nyan bansa Aceh jih, jih ka iteubiet jih, ka diakui Indonesia. Tahôi cit, kadang cit sadar deungon tapeugét Kongres Bangsa Aceh melahirkan manifesto, melahirkan institusi negara Aceh keulayi, melahirkan lembaga penyelenggara negara Aceh. Lahé di sinan untuk wali negara, dewan menteri, pimpinan tertinggi geuangkat. Watée ka lahé nyan, 200 droe nyang jak keunan bi hak mandum, hana ureueng hana hak. Teumasok na panglima sampai, mulai panglima tertinggi sampai panglima sagoe. Mulai wali negara sampai imum mukim ke, nyoe sipil, sipil dan militer. Tapeunyata bak donya melalui manifesto politik presidensial internasional bahwa kamoe bansa Aceh uroe nyoe meupeunyata bahwa akan lahé susunan. Hana jeuet thom. Keu sipa-i baik keu negara. Oh, di drop. Ah, di sinan keu sigohlom nyoe taatô kiban cara. Pakiban cara sipa-i bansa Belanda, oh, drop, oh, ureueng po nanggroe. Maka peureulée perjuangan, peureulée strategi, peureulée nyoe, peureulée jih. Hana jeuet peugah lé nyoe kan menyangkut dengan teknis kan. Ha, meunyan, nyan tanyong balong supaya bék rumit. Peulahé ju limong droe pimpinan revolusi yang memiliki visioner. Watée dipimpin, peue keu dalam bentuk macam-macam bék tapeugah lah, teknis lah. Meunyoe ka lahé pimpinan pucuk tertinggi nyoe, watée taundang hana dijak, berarti jih kon bagian daripada bansa Aceh. Maka peureulée kongres. Kongres nyan kan gaung jih kan internasional. Meunyoe majlis nyoe gaung jih tingkat Melayu kan. Melayu ikeu majlis. Meunyoe kongres nyan kan bansa donya pih jiteupeue, oh mak, Kongres Bansa Aceh melahirkan keputusan manifesto politik bansa Aceh yang sifat jih non-violent, non kekerasan. Nyan baru hayeue. Meunyoe peugah organisasi dah awak hu-hu nyoe na kelompok droe na Aceh tu kan. Ka na nyang peuthèe pih. Nyang ka cét-cét bak tembok lawét nyoe kan ka keureuja. Empat. Ha, jadi lôn kira Kongres Bangsa Aceh untuk melahirkan institusi dan penyelenggara negara Aceh nyoe penting. Sekalipun ka na hon uroe nyoe. Ha, karena pakon harus lahé tahôi mandum stakeholder, peue kheun komponen bansa Aceh, karena untuk mendapatkan legitimate, legitimate bahasa Inggris, untuk mendapatkan legitimasi, pengakuan arti jih dari bansa Aceh. Karena meunyoe hon nyoe diakui oleh anggota droe, hana diakui oleh seluruh komponen bansa Aceh. Na jeulaih lé? Jeuet diskusi ngon lôn. Buat lôn. Lanjut, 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 lanjut. Buat habéh, buat habéh. Ah, lôn peugah beu habéh, karena deungon lahé kongres nyoe akan terbentuk keulayi penyelenggara negara Aceh, institusi negara Aceh. Institusi nyang bahasa Belanda, institusi bahasa Inggris, penyelenggara bahasa Melayu. Meunyoe bahasa geutanyoe, ureueng peusaneut nanggroe, ureueng peutimang negara. Nampak? Jadi, meunyoe hana lahé Kongres Bansa Aceh, nyoe diklaim meundeuk, geutanyoe hana mendapatkan legitimasi, hana pengakuan bansa Aceh. Contoh lagée hon uroe nyoe. Nyang akui hon A, hon B, hon C nyan kelompok droe, tapi hana diakui secara general bansa Aceh, secara pikun, secara stakeholder, secara komponen. Nyoe peureulée press release, peukheun, pernyataan di tahôi jurnalis internasional, Taeu jurnalis lokal dan nasional sipa-i, tapeunyata. Uroe phon tameudawa, uroe phon tameuhujah, uroe keudua konsolidasi, uroe keudua nyan pih tapeunyata bahwa akan lahé semacam manifesto politik bansa Aceh dan institusi negara Aceh. Nyoe peunteng, karena gaung jih gaung internasional, bék lokal. Ha, di ureuëng hon nyan geujok perwakilan nyan, hana geujak, berarti tersingkir laju dengan sendiri jih, keu nyan demisionir bahasa hukum. Nyan peumikiran lôn. Ilôn nyoe peumikiran nyoe ka treb beutôi jih. Cuman nyoe ka harôh lôn peugah. Ha, meunyoe lôn, meunyoe sistem lôn peugah, meunoe jih, meunyoe ka lôn peugah nyan ka menjadi bola liar. Tetapi kesimpulan akhir jih na nyang harôh tagunci lé geutanyoe. Ha, sabab ketika tanyoe ka talemparkan bola liar sebagai kongres nyoe, nyan jeuet takalon treuk kiban tanggapan musoh, kiban tanggapan para peujuang, dan kiban tanggapan para pihak yang hana seunang dengan perjuangan Aceh. Nyan jeuet tacok kesimpulan, jeuet riset geutanyoe. Nyoe ka hana buet lôn peugah nyan ileumé beutôi jih. Ha, jadi di dalam konteks kemerdekaan Aceh nyoe peureulée manajemen perjuangan di dalam konteks memanage bola liar-liar meunoe nyang takalon kiban tanggapan musoh, tanggapan cuak, tanggapan para peujuang keudroe. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Terima kasih, Teungku Fadlun. Terima kasih. Lôn tamong lôi deh. Ya, silakan. Terima kasih keu rakan-rakan mandum, kru seumangat keu Teungku Agam. Jadi, peue nyang ka neupeusampoe meunoe cukup mengarah saboh destinasi nyang cukup utuh. Tapi, namun tasayangkan peue pakon. Kiban cara untuk tapeujak buet. Nyoe ata nyoe tak akan diakui sabab peue hon nyoe adalah masing-masing mengakui droe adalah mewakili bansa Aceh. Makna jih leubeh kureueng masing-masing peubeutôi droe. Namun buet tan ka 20 thon nyang na daleh peujuangan bék lagée-lagée hana jujur awak hon nyoe. Jadi kiban cit jalan tempuh jih, geutanyoe ilée pun tabentuk saboh keukuatan di Aceh atau melalui saboh dewan revolusi meupadum droe nyan, cok teut bungong ilée nyan. Lheueh teut bungong, oh nyan keu keadaan ka gabuek, baru tahôi hon nyan. Nyan baru ipatéh tem jak. Meuhan hai tem jak Teungku Fadlun. Sebab awak nyan ngaku droe. Terima kasih. Lanjut rakan-rakan. Lanjut, lanjut. Tanyoe hék sabab takira, sabab ureuëng tanyoe hon nyoe masing-masing anggap droe nyang leubeh beutôi, laén pane keu ceurapée bulut nyang keunan rhot. Jadi nyoe keuh nyoe peunyeubab geutanyoe jeuet meuceuribée. Lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na deuh su lôn nyoe bak rakan-rakan mandum, karena nyoe lôn jaringan mirah nyoe sini. Meukopi, Yang Mulia, meukopi. Lagée licong udah cukup trang tu. Gét, gét. Jadi meunoe kan nyoe lôn peugah lagée na, tanyoe bék lé pike keu ureuëng nyang ka meukelompok, nyang ka tateupeue cit ureuëng nyan ureuëng peukong sarong jaroe Jawa, Garuda Pancasila sinoe di Indonesia. Meunyoe gadoh tapeutupat awaknyan, tanyoe habéh watée, habéh baterai. Meunyoe kheun nyan, meunyoe ureuëng carông hana lé peutupat teuntang awaknyan. Inoe tanyoe tapeutupat. Jadi kan harus lagée na peugah haba, tapeurang nyoe bak ureuëng droe tu kan. Ya. Jadi meunyoe gadoh tapeutupat ata nyan, tanyoe habéh watée. Inoe meunoe sagai lôn kheun hana rayeuk kan. Inoe ci sira neuduek nyan ci neukalon lam luweue nyoe mantong na boh kreh mandum teumasok lôn. Ya, jadi meunyoe mantong na boh kreh, berarti tanyoe mantong na agam. Jadi inti jih meunoe tanyoe kan. Di tanyoe beutasapakat sama-sama kiban cara takon masalah tamuduek, arti jih tanyoe beukompak mandum. Ilôn cocok lagée Teungku Agam Attaullah peugah, budé ka dikoh, tanyoe peureulée beusama-sama tajak, tapeurtanyakan bak awaknyan. Arti jih, manfaat dipeugét MoU nyoe nyang cok keuntungan awaknyan, nyang tanyoe tantra dan masyarakat ipeubangai. Nyan kan tinggai pike keudroe. Berarti meunoe, meunyoe meurasa ureuëng nyang awaknyan hayeue dan carông, pakon di saat Agam Attaullah geuajak awaknyan berdiskusi geuyue ék keunoe meusidroe pih tan ék, nyang na ék cit apa-apa ceurapée bulut, apa bangai, apa seunaseb lagée tanyoe, apa deuk-deuk droe. Nyang senior-senior jih, pang-pang jih nyang hayeue pakon hai ék keunoe ijak peutupat. Ilôn galak ku lagée nyan. Alèh meunan cit awak bari blah sipa-i sendiri pih hana ék keunoe, meudeh ka ipeugah, "Bang, peue droeneuh nyang meupék-pék, ho rot salah kamoe Indonesia." Nah, kan seubeutôi jih kan lagak lagée nyan, tapi meusidroe hana diék keunoe u ateueh nyoe, berarti bertanda Peue nyang beliau sampaikan agama Allah nyoe beutôi. Pakon lôn peugah lagée nyan? Geutanyoe mungkin di sinoe sebagian daripada pelaku, sebagian daripada simpatisan, sebagian kadang daripada jurnalis atau segala macam. Contoh lagée aneuk agam, lagée aneuk meutuah nyoe. Nyoe kan le that sejarah sibak gaya, cuma bék terlalu tapublikasi kepada publik. Biarlah bangsa Aceh sendiri yang akan. Nyang penting dia kekompakan. Nyang sebenar jih ureuëng di luwa nyoe geuneucapkan secara kasar hana gét. Hai bangsa lôn, barô jeuet kamoe meusaboh, gata inan ci peubuet sesuatu sigoe atau tateuk punggong atau segala macam, barô untuk tameusaho. Pakon apabila ureuëng droeneuh ka jicok tindakan lé awaknyan. Cuma ureuëng nyan kan hana setega itu geuneuk peugah lagée nyan. Nyan tinggai tanyoe sendiri berpikir kiban secara jernih pola pikir tanyoe. Alèh meunoe sisaboh teuk. Bék peubrok-peubrok ureuëng nyang teungoh peugah peujuangan Aceh Merdeka. Di gata meunyoe ék tadeungoe, ha ék tadeungoe nyang pat rot tajak. Bék tabeugabuk urusan gob. Tapi ureuëng-ureuëng nyang peugah haba Aceh Merdeka nyoe, memang ureuëng gasien. Ha, ureuëng nyang peugah Aceh Merdeka, ureuëng hana publikasi droe, geubeutôi. Ha, meunyoe publikasi droe sit, ka ipoh lé awak kah peumaté. Pakon meurasa meupeukacau keunoe bu awak kah. Ya, yang terutama, lôn ucapkan terima kasih le that kepada ANLSF. Arti jih, sangat lôn terima kasih ureuëng nyan mantong toleran, mantong geupike keu bangsa geuh. Arti kata, mungkin geutanyoe sebagian dari bekas pelaku nyang taikot jamaah nyan awai, jadi ka tateubiet. Lôn terima kasih that kepada ASNLF karena sebab nyoe ureuëng-ureuëng nyang na nyoe sangat luar biasa, sangat bertanggung jawab. Cuman apabila publik ingin tahu, akan lôn buka. Beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh. Ureuëng ALSMF nyoe kan ureuëng mangat. Ureuëng na punya keahlian secara intelektual dan information, baik di segi logistik apa segala macam. Cuma ureuëng nyoe mantong sayang kepada bangsa Aceh, geupreh peue ék meusaho, ék meusajan, ék beugét. Meunyoe ureuëng droeneuh neuteupeue keumampuan ANLSF nyoe, neucek keudroe bak Google atau bak Facebook, kiban dipeugét ijak buet 2014. Nyan, ka neudeungoe keudroe 2014 di kawasan Beutong, 9 Juli, di Pidie, neucek keudroe inan peue ipeugét. Nyan, ka hana keumampuan. Na keumampuan, ma mantong sayang jih. Neucek zat soe nyang rakit bom. Nyoe payah tapeuleumah. Keumampuan ALSF, bék pike hana keumampuan. Dan ureuëng nyoe bertanggung jawab, beukiban gabu ai. Ha? Ya, mungkin ureuëng nyoe hana geuteupeue publik nyoe, kadang teungeut mandum ubit 2014 ka treb. Ya, tapi bék sampai neupaksa ureuëng akan melakukan tindakan itu. Meunyoe ureuëng droeneuh selalu neuganggu tentang perjuangan Aceh Merdeka, bisa-bisa imbas secara pribadi kepada droeneuh. Karena ureuëng perjuangan nyoe bék neusakiti, ureuëng nyoe nekat. Meunyoe kamoe pojok ureuëng nyoe, ureuëng nyoe nekat. Di gata buet droe jak aju, lam tarong nyoe urusan gata, bék tapeukabeh kamoe. Nyan, dan lôn lakée meu'ah, nyoe nyang akan beugerak ukeue kon keulompok sidroe dua droe nyang jeuet ka peugét lé awak kah galak-galak, awak kah lagée trieng gadeng. Nyoe kupeugah lagée na aju. Nyang kamoe ho, bak tutoe trieng gadeng peue ka peugét. Nyan, dan kamoe kon keulompok ureuëng di mini-mini. Nyoe lôn lakée meu'ah bak rayeuk. Jadi, gata nyang hana seunang peujuangan Aceh Merdeka, gata tajak buet droe laju. Bék taganggu kamoe. Meunyoe na gata tapeureulée aman. Bék ék keunoe apa-apa bangai ceurapée beuluet deuk tukang liek punggong panglima Sagong, panglima wilayah, tajak pat ma dikeudeh kon. Bék ganggu buet gob. Nya, meunyoe peureulée awak kah beuaman, ka urusan buet droe geuh, bék ganggu buet kamoe. Meunyoe ka neuteupeue keumampuan ASF, ka cek keudroe geuh bak Google atau bak Facebook. Kiban peurjalanan ASF, keumampuan jih. Kon apa bangai mandum inoe. Cuma hana ipeubuet lom. Sayang jih keu bansa, teungoh dipiléh. Tapi meunyoe ka sabe-sabe, ka peukhianati, ka kheun meurangkapeue, dong beukong. Oh nam sagai bandum. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya, ya, meunan cit kamoe pih na deh, kamoe bék na prang lé di Aceh, ureuëng bék na musibah lé, meukueh Mahkamah Internasional mantong. Jroh, terima kasih. Lanjut. Nah, apa yang kurang na? Anggaran peureulée na kurang na? Nyan dudoe teupeugah haba. Lanjut. Ha? Lanjut. Kiban dudoe peugah haba lé, ya? Kan lanjut peugah haba keu sapo ju. Bék jeuet keu perdebatan. Cuma mai kuah, cuma mai kuah. Ya, lagi oleh. Nah, makajih kalau peugah lé. Makajih, meunyoe tacok posisi di dalam nanggroe, meunyoe tacok posisi membawa nyan han kompak. Makajih jinoe cara lôn peukompak, tateubiet dari elemen nyoe, cuma nyang perjuangan jih tetap sama, hana meugeusé, hana ubah. Lagée nyang dipeugah lé Wali hana ubah, sidroe hana ubah. Ha, oh lheueh nyan, tanyoe secara berdiskusi, tapeusaho awaknyan, tajok surat. di dalam. Ketika ka kompak di dalam, karena anggota geutanyoe, tahôi awaknyan, ka kompak saya dua-dua boh. Beuna utak bacut nyoe ka 20 thon nyoe. Hana lé merdeka tanyoe. Meunyoe mantong ka in. Nyoe hai lé ka pike, teungoh bak kah mandum. Peuleueh komando bak kamoe aneuk muda. Cok komando lé nyoe. Nyan maksud jih. Lagèe nyan cara jih. Maka jih, ulôn rasa jinoe tasingkirkan ilèe kelompok-kelompok. Oke, masalah teukeureuja sama-sama ju. Jeuet bèk lé na masalah. Jadi, tulonglah jinoe. Tameusaho lé. Ha, tarupakan nyan, demi kepentingan nasional Aceh, demi kepentingan Aceh merdeka. Nyoe maksud jih. Maka jih, tarupakan kelompok, ya, tapike jinoe bacut-bacut, peue nyang tapeugöt, harôh tapeudong. Nyang tapeudong, harôh tapeubuet. Nyan. Terima kasih. Assalamualaikum. Lanjutkan. Waalaikumsalam. Ilôn sepakat lagèe droeneuh Teungku Burak. Jadi, keuteumpikan hom nyoe, karena apabila acara hom tameudong, geutanyoe akan bertolak belakang ngon hom nyang saboh treuk. Jadi, bèk na lam hom meunyoe keuneuk meudong. Jadi, untuk saat dan seterusnya, ubé na hom nyoe jeuet tameusaboh. Ya, nyan tujuan jih nyoe untuk meusatukan. Nyan tu. Oh, meunyoe han cit, kali tapeugah lagèe nyan gèt-gèt, hai tem cit, oh, nyan tacok keunali ju, ya, aneuk muda ju. Tatanyong peunutoh bak Teungku Agam, talakèe peunutoh bak Teungku Agam, dan hana peureulèe peunutoh bak ureueng laén. Nyan ju, beu-ék lobi luwa, dan selesai masalah. Lagèe nyan, M16. Beutôi, Bang? M16. Apabila kita dah kendali di hon ASNLF, jadi hon laén hana setuju. Jadi meudong di luwa hon ilèe. Peusaboh, barô nyan dudoe peusaboh ngon mandum hon. Peue na setuju atau hana? Meunan na leubeh kureueng.